Piancil a lian 1, a neu 1 pan 31. Leitung le mihing piansakna. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Pasian in khuavak om hen ci hi. Tua ciangin khuavak om pah hi. Pasian in tua khuavak hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in khuamial panin khuavak khenkhia hi. Pasian in khuavak pen sun ci a, khuamial pen zan ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni khat ni ahi hi. Pasian in tuite laizangah vankumpi om henla, tua vankumpi in tui le tui kikhensak hen ci hi. Pasian in vankumpi bawl a, vankumpi tunga om tuite le vankumpi nuai-a om tuite a khen hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in vankumpi pen vantung ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni nih ni ahi hi. Pasian in vantungte nuai-a om tuite mun khatah kikhawm henla, leikeu kidawk hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in leikeu pen leitung ci a, a kikaikhawm tuite pen tuipi ci hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in leitung in kung tuamtuamte piangsak henla, tang a nei kungnote, a gah sungah tang a om singgah kungte, amau nam ciatin leitungah piangsak hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Leitung in kung tuamtuamte piangkhiasak a, kungnote in amau nam ciatin tang piangsakin, singkung in a sungah tang a om gahte piangsakin, amau nam ciatciatin piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni thum ni ahi hi. Pasian in sun le zan a khen dingin vantungah khuavakte om hen. Tuate pen pawi hun le khua hun, ni le kumte khen nading hi henla, leitung khua a vaksak dingin vantungah khuavak hi uh hen ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in khuavak lian nih bawl a, khuavak lian zaw pen sun a uk ding, khuavak neu zaw pen zan a uk dingin bawl a, amah in aksite zong a bawl hi. Leitungah khua a vaksak ding, sun le zan a uk ding, khuamial panin khuavak a khenkhia dingin Pasian in vantungah tuate a koih hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni li ni ahi hi. Pasian in tuite in a nungta ganhing honpite piangsak henla, vantung kantanin leitungah vasate leng ta hen ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in tuipi ganhing golpite le amau nam ciatin tuipi sungah tampi a pha, nuntakna a nei, a gamtang thei ganhing namkim le kha a nei vasa khempeuh amau nam ciatin a piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Pasian in amaute thupha pia a, ci pha in, tampi pha in, tuipi sung dim unla, leitungah vasate tampi pha un ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, a ni nga ni ahi hi. Pasian in nuntakna a nei ganhingte amau nam ciatin leitung in piangsak hen. Innsa, gamsa le a bokvak ganhingte amau nam ciatin piang ta hen a ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Innsa, gamsa le a bokvak ganhing khempeuh amau nam ciatin Pasian in a piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in a mu hi. Tua ciangin Pasian in, eima lim, eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huih lak vasate tung, ganhingte tung le leitunga a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni, a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah, "Cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang, a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un," a ci hi. Pasian in, "En un, leitung maitang khempeuh ah a om, tang a piangsak kungnote khempeuh le a gah sungah tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate anin na nei ding uh hi. Leitung ganhing khempeuhte tung, huihlak vasate khempeuh tung, leitungah a bokvakte khempeuh tung, nuntakna hu a neite khempeuh tungah an dingin kung hing khempeuh ka hong pia khin ta hi," a ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in a bawlsate khempeuh en a, hoihsa mahmah hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, a ni guk ni ahi hi.